No hei, on esmaspäev, 7. märts ja ma ei tea, kuidas teie nädal algas. Ma loodan, et see algas hästi. Aga mina siis tegin enda tagaluugi töö ära ja nüüd tulen siis... ...sitta likvideerima. Tuli siis mingi 10 aegu kõne, et... Mina enam ei viitsi! Mina enam ei viitsi! Kõik perse! Ja töölin läks minema. Et jah, muidugi ma veel õhtul üritan temaga rääkida. Kui õnnestub ta tagasi rääkida, siis ma seda videot ei pane. Aga kui õnnestu rääkida, siis panen. Et igal juhul jah, läks minema. Vaat niimoodi teevad tänapäeva. Tema kohta noor ei saa öelda, aga töö... Eetikaiku osadel on ikka täiesti perses. No mis seal ikka? Hakkame seda sitta. Siis likvideerima ja veame siis selle kauba veel kaubikuga ka laiali ja... Kõik jookseb suht peres. No nii, teisipäev. Ikka sama jama. Aga nagu näete, siis kell on juba päeval. Ma alles ronin rekkasse. Huvitav küll miks. Kell on kohe 12. Ja põhjus väga lihtne. Nagu eilses videos nägite, siis jah. Tüüline läks ära. Nüüd ma olenki täiesti üksi. Raimar Transport jälle oma vana seas koosseisus. Uno. Aga jah, nüüd ma peangi suur-suur passile kõne peale tõmbama ja siis rääkima. Praeguse seisuga ma müün selle suure maha, kas siis auto 24 vahendusel või loodetavasti nad ostavad ise selle tagasi mõistliku hinnaga. Ja hakkan siis ise seda kaubiku vedu Saku linnas ja ladu siis ise tegema, et see praeguste kütuste hindadega, nagu te teate, pea 2 euri diisliliiter. Suure autoga ei ole see mõeldavgi, et ma lihtsalt teen nii öelda lõbu pärast siis ainult tööd, et kaubikuga vähemalt kütust ei kulu ja nii öelda üldised kulud on kõik väiksed ja peaksin teenima normaalselt ja saama siis selles orjusest välja ja üleüldiselt ma võtan uue suuna. Drastiline muutus veel ei toimu, sest ikkagi jään praegu veel selle Sakuga seotud. Kuna laenud on vaja ära maksta, aga kui alguses oli plaan, et ma palkan 10 töölist ja kõik sõidavad masinatega, siis praegu olen leidnud, et esialgu ma ikkagi liigun siis hoopis rendi poole peale, sest see tööliste leidmine ja töölistega mässamine ja see raha, mis sealt vahelt tuleb, on... See jama ei ole seda väärt, et ennem ma teen rendiga endale selle sissetuleku nii suureks ära, et ma ise teenin normaalselt palka ja siis tulevikus vaatame edasi. Oota korra, ma teen selle asja ära, et see rohkem ei piiksuks. Lõpuks ei vaita, aga jah. Et siis jah, sellised asjad, et üritan jah, rohkem siis keskenduda selle rendi poole peale. Ja see sama asi, kui me Mariga salajases kohes käisime, et see on ka sellega seotud. Et jah, sellised suunad siis praegu, et transportis selles mõttes lõplikult ei ütle, aga lihtsalt hetkel võtab teise suuna ja hiljem vaatame, mis sellest saab, aga aga jah. Praegu siis sellised lood, et eks ma olen veits pettunud ka ja kurb ja
No fuck raisk, raske on selles mõttes nagu üritad kõik õieti teha, aga elu teeb ikka enda töö, nii et nagu Marju Läniste, oli vist Marju Läniste, ei ole Marju Läniste, see kuredi poliitik Marju, ma ei tule ta nimi meelde, kõigastes tsiteeris Winston Churchill siis, et kui sa oled põrgus, kõnni edasi. Ehk siis vahet ei ole, kui sitaste sul läheb, siis kõige hullem on lihtsalt jääda diivani peale mossitama ja veel hullem alkoholi tarbima, sest noh, see ei viisi mitte kuhugi, ega sa, et lotot võita, sa pead loto pileti osma, ehk siis sa pead tegutsema, et midagi paremaks läheks. Võib hullemaks minna, aga vähemalt sa tegutsed, sest fakt on see, et kui sa lihtsalt passid, on, ei muutu mitte midagi paremaks, seega paugutame edasi, küll teistmoodi, aga las ma teen selle kõnega ära ja vaatame, kas üldse suur boss on nõus, sest suur pill peab minema. Sellega ei ole enam hetkel niimoodi üksi, üks auto, ei ole mõtet, see jama ei tasu ära, aga aitab küll. Lõpetan nüüd seda väikest lisaotsa siin. Aga alati sealt tulevad suht rasked alused tulevad, mis tagaluugil ei ole nagu üldse hea. Aga selles mõttes on lihtne, et vähe kohti ja lihtne, et aarad tagasi ei tule midagi, tule lihtsalt vii ära, aga see sai tehtud ja nüüd naistele tagantjärgi head naistepäeva. Mariliisile siis saatsin kontoris lilled, aga üks kord aastas siis Marilis otsustab mitte telefoni vastu võtta. Nii et kui Marilis sa neid lilli elistab tagasi, matkus lops. Aga igal juhul jah, nii lõpuks sai Mari kätte, et nüüd vast saab lille naistepäeva puhul lillekullarilt lilled ka kätte. Vau, kus see naistepäev on ikkagi nöörimine. Lilled on nii retsinnaga, aga see selleks. Jah, oli täna ka siis telefonidel suurte bossidega vestlus. Põhimõtteliselt ütlesid mulle keipekki, sinu süü, sinu töölised. Ja mõnes mõttes ma saan aru ka, selles on samm minu töölised, aga see kogu situatsioon on väga keeruline, väga valus ja vaatab, mis siit saab. Reedel on uus kokkusaamine ja vestlus, aga igal juhul vastikult põnev on. Selles mõttes, et mulle konfliktid üldse ei meeldi. Leitakse üles iga vähegini, et norimiskoht, et lubasid, tegid, oled, bla bla bla, kõik need eelnevad aastad, mis sa oled igistanud, punnitanud, mässanud kedagi kotti, et äri on ikkagi äri, iga üks hoolitseb oma persest ja nii on, aga elu õpetab ja õnneks tegelikult, kui ma tahaks olla ka sita pea, nagu osad inimesed, siis võiks omne päev nahvaidumat. Mingi kohustusi tegelikult ei ole. Aga kuna, kui sa oled natukenegi selline kohusetundlik inimene ja heatahtlik inimene, siis sinust leitakse üldse ülesse ja selles pigistatakse kõik välja ja paraku on ka see kordne juhtum ehe näide sellest, aga vaatame, mis siit välja pudeneb igastas. Pass. Mis ma tegin? Limpus on tulla. Ma ei tea, said või saanud? Sain, jah. Juba käes või? Jah. No mis seal ütleb? On seal midagi kirjas ka, ei ole? Kallis, seda te arvustasid väga. No, kas on veel
all sul mingid sellised inimesi, kes võib niimoodi öelda? Järsk on sinu salajane austaja keegi, mina ei ole saatnud. Ei ole saatnud? Ei. No võite. Ma arvan, et see kõik sinu saletud. Mina niimoodi ei usu. No. Mina niimoodi ei usu, järsk ikkagi keegi on sul salajane austaja. Ma arvan, et see salajase austaja keegi on ükskõik. Järsku mõni see YouTube'i subscriber, kes tahtis siin rohkem näha või see, kes ütles, et kuidas see tont sellise ilusa tüdruku sai? Ma võitan, kuidas ta nii järsult teadis mu töökohadus. Jah? Kuidas te subscriberid teate, kus Mari töötab? Sa oled videos ka, muidu. Väga arvas. No palun. Ja. No võtse, ma proovin. No siis on hea. Pane need vette ja naudi siis seda. Ma juba ehmusin ära, kui mulle see lillekuller helistas, et oh, kuule, ma ei saa Marit kätte. Ma saan, mine pikki. Üks kord aastas ja nüüd ei võta telefoni. Et mis jama on? Ja muidu see videolõik läheb natuke liiga pikaks, aga davai, tšauki. No, tšau. No näed, Mari sai lõpuks kimbu ka kätte. Tei meestele, kes vaatavad, et tegelikult kui meid, vähemalt mind isiklikult, sellised asjad tegelikult ei koti. Minus suht pointless värk, aga naistele paraku see läheb korda nii, et kui teil see naistepäev jäi vahele, siis järgmine naistepäev ikkagi saadki kulleriga lilli, siis neile tundub, et meeldib see mõnet isegi rohkem kui see, kui sa lihtsalt koju viid kimbu, et jah, tehke seda, nad väärivad seda. No, siin mu kogu masinapark siis seisab. Et puksiiriga veel läheb aega, et siin veel saaled lähevad vahetus, aga kaubik sai valmis, et pidurid ja tagumine kässar, nii et, no kässar, et viime nüüd sellega sakus ära. On nii, Mari, või? Jah, oota, mis võtti on või mis? Ma arvan, võtti on kuskil autus. Võtan asjad siia. Jah. Hei, kolmab päev. Ja sain siis vesti kätte, et siin on siis rinnapealne logo, see kord panin tausta ka, kuna see oli selline hallikas jope, et aga tegelikult praegu vaadates ei oleks vist pidanud, et oleks võibolla pidanud ilma taustate panema, sest see taust on selline nii ja naa. Ja siin on see, ja oleks pidanud ilma taustate panema, mustal juhtuda sellel. Ilma taustat on nagu viisakam. Aga mis seal ikka? Vest on selline ja ega ongi aeg. Praegu on küll väljas külm, aga suht palav on selle jopega. Ma räägin praegu, oli natuke kiire ka ja nahk niimoodi leemetab all, et paha hakkab. Aga teeme seda kaubiku värk edasi ja ootame siis pingsalt reedet, et mis saama hakkab. Raimar Transport teostab puksiirivedu, kaubavedu üle Eesti. Vajadusel võimalik kaubikut ja puksiiri garantida. Rohkem infot raimar.ee või Facebooki lehelt Raimar Transport. Väike vahevõte siis vahepeal, sest jah, täna oli siis arvutiteel notar. Margusega sai siis ametlikult asi vormistatud. Ja nüüd eile oli ka kõne suurbossilt ja ütleme niimoodi, et siis minu jaoks positiivne uudis, et saan siis jätkata siis selle kaubiku ja laoval, ehk siis teoreetiliselt
peaks hakkama mulle endale rohkem raha jääma ja suurega siis vaatab, et kas läheb auto 24 müüki või mis sellest saab. Ja nii ongi, et nüüd siis esmapilgul vaatab, üritab siis finantsiliselt ennast veits paremasse seisu viia, enda palka natuke tõsta, et saaks siis seda kodulaenu. Ja nii ongi, et loodame, et siis kõik läheb plaanipäraselt ja vaatame. Igal juhul mingi valguskiir paistab tunneli lõpus ja ütleme niimoodi, et stressilt ikkagi on see olnud siin päris hull. Loodetavasti kõik läheb paremaks ja Mariliis on olnud selles mõttes suureks abiks. Aga mis siin ikka, võtan selle kasvuhoone peale ja siis lao alla mässama, et mingi hetk ka videos näitan võibolla mingil määral, mis ma selle lao all teen, aga praegu lõpetame selle neljapäeva ära ja vaatame, mis reede toob. No tšau, nii, räägi. Kolem pilud nüüd sel moel. Jah. Aga teeme siis niimoodi. Okei, kui sulle sobib, siis teeme nii. No, tavai. No, tavai. Tšau. Täna on siis reede ja rääkisin praegu siis, kes siis remondib ema korterit ja aknad said valmis, et oli plaanis need täna ära vedada, aga nad jõuad alles kell 3, siis lükkab esmaspäeva peale ja nagu kuulsite, siis võtab ise kaubiku. Aga praegu siis vaatan, kas ma saan kasvuhooned kiiremini ära vedada. Et jah, mõnikord nii on, et plaanid ühte, aga kukub välja teist, et kell 2 olid kasvuhooned kokku lepitud. Aga jah, tuleb veel kasvanud vedada ja õhtul veel lattu tagasi ja mässamist on. Ja rõuge pagar siis seal. Sealt ma käin alati, siis ostan ühe lihapontsiku ja kaks kohupiimataskut. Aga seekord ma lubasin endale ühe rohkem. Ja need kohupiimataskud on kõige paremad. Lihapontsik võiks olla vähem seda saia osa, et väiksem võiks olla lihtsalt, aga muidu see tegumood on hea ja korra nädalas siis ainult, mitte rohkem, aga praegu on olnud harvemalt, et jah, nendega ei tasu üle liieldada, päris kenasti annab kaalu juurde, aga saab kasvuhoone varem kätte, nii et lähme sinna. Nii, kasvuhoone ära viidud, küll see kasvuhoone vedamine on üks lihtne töö. Inimene tahtis, vanem naiste rahvas tahtis veel 20 euro jõtsi anda, aga ma ei võtnud vastu keeldusi viisakalt. Kuigi oleks olnud hea, aga ei hakkanud. Ja nüüd tagasi Tartusse ja võibolla lähen veel lattu sakud komplekteerima. Võibolla mitte, vaatab mis saab. Ja kui ei lähe, siis peaks jõukas käima, jälle paar päeva siin pausi tuld. Ja lisaks sellele siis on vaja kodu ära kuristada ja midagi süüa teha. Mässamist on, aga jah, selline klassikaline, et reedel töö läbi ja pudelil punn maha ja et hakkad tinistama, sellist asja enam ei ole. Kuna juba, ma ei tea, mingi 2 kuud kindlasti juba vist karsklanel. Ja praegu kõik on suht hea. Suvel, kui grill hakkab tulema, siis läheb natuke raskeks, aga kaljaga saab enam vähem saab asendada. Ei ole hullu. Läti kalja Eestisse hakkama tooma.
et toob vaadi ja siis kohe selle vaadi teie tõmbad naha vahel. No mis siin ikka, lumisest Otepääst, Otepääl ikka lund on päris kõvasti, ütleme tšau. Lisaks, kui keegi teab häid Polarize päikese prille, võib mulle soovitada läbi Instagrami. Instagram on vihmapois ja soovitage. Mul on vaja uusi päikese prille, aga ma ei tea, mis brändi võtta. Mul on oluline see, et ta ei muudaks väga seda pilti tumedamaks. Et mida rohkem valgeks see pilt jääb, seda parem on. Nii, see on siis mul paigist järgi jäänud ketiõli ja see on tegelikult päris hea määre ustele asjadele, sest ta veits kriuksub ja juba parem. Siis siin oli ka. See ei ole tegelikult oluline. Ma arvan, et seda hääl teeb kojamees. Aga vaatame jooksvalt. Kodu koristatud ja minul on siis see on kodune nii-öelda endale võetud kohustus, et mina siis hoian sellise põrandad ja korras ja kui Mari hakkab koristama, siis ta teeb nagu kõik väga põhjalikult ja mulle see sobib ja minu selline koristamise mentaliteet on nagu alati niimoodi, et kodu peab olema täpselt nii viisakas, et kui kellegagi saad tänava peal kokku, siis sa võite iga kell külla kutsuda, et sul ei ole midagi piinlikus. Ma kujutan ette, et kui on lapsed, siis on keerulisem, aga eks kunagi tulevikus vaatame, kuidas lastega on. Aga igal juhul jah, nüüd kerge kohvi ja arvutis mõned asjad ja lisaks ma vaatan siis ka seda Formula 1 Drive to Survive Netflixist ja praegu käib siis mul teine hooaeg. Täna vist tulebki neljas hooaeg välja, et ma üritan kähku järgi ära jõuda ja ütlen niimoodi, et kuu aega tagasi, kaks kuud tagasi ma olin nagu vormeli koha pealt ikkagi suhteliselt ükskõikne. Ei, noh,
teadsid, et selline asi on, aga üldse ei pakkunud pinget, aga nüüd pärast seda, kui see Max Verstappen tuli nagu maailma meistriks seal, siis kuidagi hakkas seda rohkem nagu tulema ja siis otsustasin, et ma vaatan siis seda Formula 1 ka Netflixist ja täitsa põnev on ikkagi tegelikult vaadata seda köögipoolt ja seda pinget ja motivatsiooni kõigil ja ikkagi seda, et jah, päris põnev on ja täitsa pakub nagu sellist mõnusat vaadet siis ka, mida võtta nagu ka drifti, kui peaks kunagi uuesti hakkama driftima ja seda ikkagi nagu mentaliteeti, et ikkagi siht saada number 9 ja et päris äge ja vaatame siis poole silmaga seda ja selline mureed õhtupoolik siin on. No nii, pühapäev järjekordselt kätte jõudnud ja on olnud suhteliselt raske nädal, aga lõpupool läks juba palju paremaks ja elame veel, ütleme niimoodi, et varsti hakkan ka videot tegema, loodetavasti saan õhtuks ülesse, no muidugi teile ei ole see oluline info, aga igal juhul suured tänud, et vaatasite, kindlasti pange subscribe, kui te siin kanalil olete esimest korda või veel ei ole jõudnud seda teha ja üks like on ka abiks, aga näeme järgmisel nädalal, tšau!